dans ces threads d'horreur, elle se sent observée. Elle se sent observée, elle entend des brindilles craquer, c'est normal, on est en forêt, il y a plein d'animaux. Mais quand même, elle entend des branches vraiment craquer, alors elle regarde en direction de ces branches et elle voit une biche qui la regarde et qui se barre en courant. Elle continue de lire son livre, elle continue aussi d'entendre toutes sortes de bruits de forêt autour d'elle, ce qui lui fait évidemment très peur. Et puis peu après minuit, elle rejoint sa tante et elle éteint les lumières. Elle s'endort paisiblement et vers 2 h du mat, elle se réveille parce qu'elle entend des bruits très légers de pas. Immédiatement, elle se dit bon bah c'est probablement la biche que j'ai vue tout à l'heure ou un autre animal. C'est le classico camping, c'est ce qui arrive très souvent quand t'es posé au milieu de la forêt. Et après 30 minutes à dormir d'un seul œil, elle entend quelque chose qui frotte la tente et elle voit du mouvement à travers le tissu de la tente. Très discrètement, elle saisit le couteau de chasse qu'elle laisse toujours à proximité de son duvet quand elle fait du camping et elle reste parfaitement immobile, elle fait genre qu'elle dort. À 4 h du matin, elle est toujours allongée dans sa tente et elle a pas réussi à se rendormir depuis cet événement.